Good morning, good morning, aton dyan. So, adi, si ada na. Ito yung purok. So, adi, may nag-iihaw. Ihaw ito. Ano? So, aga pa. Para pasirak. Medyo kuan pa, maaro-ambon, ano? Maambon-ambon pa. Ayun na. Ay, parang sulod isda. No, taga-ulayan ini. Kuan? Sulod isda. Hindi niya baligya, oh. Bunti. Mamapalit tayo, adin bunti. Di, ay, rin ko, kung may pumalit. Tapos siya. An aton mga gwapo nga mga player han Barangay San Andres. So, adi na, no? Amo ni hira ito na panlaban naton ha Barangay San Andres tournament. Kung mga papugi ay la, diri mapauri ato. Papugi. Shout out anay naton Jeff Fox. Alam. Pati lang. Agi daw, karasahan, no, iya kape nga mailom man ito. Matab-ang. Amo ini. Daw ka, Bon? Daw ka? Ikaw, pira ka? Oh, congrats, ano, kan Bunbon. May kuan. Ito. Ginruba na an bleacher didto sa Ataluyo. Aton kuan, ano? Bleacher didto, so, adi ginaayad na, ano? Ano, outpost. Oh, naayad. Iton barangay. Oh, himuan na natin bleacher para maayad na. Siyempre, ngadi kita didi. Kada. Didi kita didi. Kita. So, adi kita yana ha Purok Dos. Kita naman niyo iton Purok Dos, baga namingaw pa. Okay, so, adi kita didi. Kaya kita didi, ngadi kita kung may-ada didi billiard. Purok Dos ini, ha. Ayan, mga Tabianan family. So, shout out, ano? An Herente family. Purok Dos, oh. Ari ka na, Konsehal Balay, oh. Dagta, Konsehal, oh. Balay, buyag, ah. Ada. Ada, mana sabit, oh. Kita. Ay, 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 Purok Dos. Ari na ato na. Aga pa, masilaw pa. Pero, Purok Tres naman kita. Ari na Purok Tres, oh, kagwapo, ano? Sa, oh, may tulay. Kagwapo, labi ta nira standby, kagwapo, oh. Man. Iya, aga-aga pa. Ready. Ay, mga Paldisan family. So, ngadi kita merkado. Merkado. Ito ang merkado. Okay, okay. Thank you, thank you, thank you. God bless you all. Aton tanan.